yaklaşık 10 dakika içerisinde hazırlıklarımız sahne uçuşumuza başlamayı planlıyoruz. Hepinize şans mekan ve acil hava yollarına uçuşlar dilerim. Dear ladies and gentlemen, good morning, this is Captain speaking. Welcome to AJet Airlines flight number 3093 to the Istanbul Sabiha Gökçen Airport flight. I am Ömer Can alongside the Captain Serhat Ervatan. We are the commander of today's flight. We have planned flight time 1 hour 10 minutes from the altitude 32,000 feet. We are planning the ready within 10 minutes to start our flight on behalf of my crew and AJet Airlines. We wish flight. Evinizde kalınız. Emniyetiniz için oturduğunuz sürece kemerinizi bağlı tutmanız ve başüstü dolaplarını açarken dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatır. Teşekkür ederiz. From AJet Cafe, you may find the details about our products from inside your seat pocket. You can make your payment in cash or by credit card. We hope you have a pleasant flight. Sayın yolcularımız, uçuşunuz boyunca keyifli bir deneyim yaşamanız için AJet Cafe'den alacağınız sıcak içeceklerin yanında ücretsiz olarak kurabiye veya kraker ikram edilir.
Her videonun devamıdır. Baktım duydum götüren adam ya taşımış. Sen gördün mü? Right in the, I think in the hotel. Oh yes, I will. You will see it. Aside sa mga tsura natin, huwag tayo lumikip. Uy, galaw. Ang ganda ko eh. Imagine mo lang
لسه عامل اقسم لك بالله لسه عامل الايفون. Çok teşekkür ederim.